The Best журда осындай атауымен жастар сарайында жергілікті эстрадалық және джаз музыкасы оркестрінің 20 жылдығы аталып өтілді. Мерейтойлық концертте өнер ұжымы көпке белгілі туындылардан бөлек заманауи шығармалар ұсынды. Өнер ұжымының құрылғанына биыл 20 жыл толып отыр. Оркестрдің қоржында 150-ден аса 2000-ші жылдардағы әуезді әндермен қатар заманауи музыка да бар. Онымен қоса көбі біле бермейтін свинг, бибоп, фьюжн сияқты бағыттарда негізге алыныпты. Өнер сүйер қауымға бұрынғы жаттанды әндерден бөлек жаңа туындыларды да ұсынып жатырмыз. Сахнаға шыққан сайын көрермендерді таңғалдыруға тырысамыз. Сол себепті әр кеште өткізерде тынбай еңбектенеміз. Болашаққа жоспарларымыз ауқымды. Наурыздың ортасына қарай гастрольдік сапарға шығамыз ба деген ойдамыз. Жергілікті көрермендерге жол тартқан жаңа туындылардың бірі американдық «Маска» киносының саундтрегі «Hey Pachuco» деп аталады. Концертті тамашалай отырып, музыканттардың өз ісінің шеберлері екеніне көз жеткізесің. Олар көрермендерге мерекелік көңіл күй мен ерекше рух сыйлай білді. Өнер ұжымының деңгейін жерлестеріміз жоғары бағалайды. Оған бүгін залдың лық толуы дәлел. Жалпы оркестр 20 жылда тек Қазақстанды ғана аралап қоймай, көрші Ресейдің бірқатар облыстарында өнер көрсетіп, өз тыңдармандарын тапқан екен. Ақтолқын Сұлтанхан қызы, Анастасия Стартак, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.